pagare ko miyanak so katero Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam di na pakabugay aguna si kulangon utaw belagid sa ska na murid ka, belagid sa ska na businessman ka, api antuna kasan pagare ko napakabugay kay aguna antuna diyan kay hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigiyana innallaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Mata-mataan na so Allah subhanahu wa ta'ala na inipaliyugatian o di na inisuguyan so kapipiyay si kung mga galbag eman na nakapipiyay so upama pagari ko asulahon o galbag ka may ito agalbag sa mala agalbag na pipiyapiyaan ka na inshallah subhanahu wa ta'ala napakapas tiguma ulama tano adjasa o min jinsil amal so mga galbag tano nasibop kuwa si ko kapipiron o pa makasugalabag ka na di nga pipiyan na imong borisolta na di mapya o mapya so galabag ka na imong borisolta niya na mapya agalabag na di malok sa mga pagariakan asumito mala agalabag tano na ibigay tano ron so hakyan magatos ka porsyento na ibigay tano ron na di pumukog so Allah subhanahu wa ta'ala ka ibigay niyan mambuso bala siya katano pipiyan yan mambu ay datarian na di tano di ka paganad sa ilmo na ibigay niya pipiyan tano na ibigay ka tano mo Allah subhanahu wa ta'ala pira-pira mga tayo mga lok sa mga pagariakan asibu sa paganay may mambal sa plano may mambal sa schedule may kadagdagalap yung mambalan yan ugay na sibu sa paganay na makaloks kanyan sisa makaurians kanyan nagtiar ganyan na di tagalbag yan kagisabog sa din yung PPA o pamas ka na PPA nga sugalbag ka na mimbal ka sa plano nga mimbal ka sa schedule ka na istiqama ay mananin na drew ka din di ka nuto di ka do not give up tigiran si sa English show na dito malok sa mga pagariakan na PPA ang tanong sa mga galbag tanong agu di tanong surindir na di tanong dindua si Allah subhanahu wa ta'ala agu tawakal tanong kaya pia pinggalbag tanong sa mga sabab mga asbab na ame ka de tanong man tawakal si Allah de tanong dua si Allah subhanahu wa ta'ala na sulangon so masyiati Allah subhanahu wa ta'ala nakakontrol niya buso bagan niya no dito sabab kailangan tanong so dua na kailangan tanong so tawakal na kailangan tanong so al-ihsan so kapipe tanong si kulangon ugal tano innamal a'malu bi khawatimiha mata-mata na sulangon o galbag nasibu pagilay Allah subhanahu wa ta'ala sa kukapusan yan na pipenga so kapusan yan pagari ko sa kugalbag ka dito ni pipenga o pamakas ka na magangad makapasad si sa college na pipenga so kababaloy nga graduating si ko kababaloy nga college student subhanaka wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.